So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wä lɔ jɛ ri̱ŋ jɛ la nɛn i̱ bi ni gaak. Ko̱r nan tekä in tekä Akobo kɛnɛ Walga. Ci garɛ cikɛ yiëth na thin tekä ko̱r mi nan. Kan ti jɛ nɛ kɛ kak ni jɛ cɛ bi mɛrɛ cɛ rɔ dhɔlɛ kɛ cɛ kɛ jɛ. Canɛ garɛ canɛ kɛ juɔc, canɛ kɛ juɔc nyin ji̱ tɛra ni ja̱a̱ŋ. Kä canɛ Akobo canɛ käp kä canɛ Walga canɛ käp ŋot thiŋ ni ti gɔw cɛ nɛn jɛ gɔ̱a̱r jɛ na. Kä nɛ ti kɔn ni nɛ ti te piny ka̱ŋ ni feed kɛn kɛ news lam ni ti kɔn te nhiam ko̱r. Ka̱ŋ ni jiök kɛn nɛ kɔn ni cakɔ pek guɛ mɛnɛ ko ŋä la ruacɛ kɛ mɛ cɛ jɛ. Jɔw rɛ tɛn nhial te di ni wä ta̱a̱ cɛŋ te gat tɛn nin. Ɛ jɛ nɔnɔ ŋän puɔ̱nydä min dee lar yɛ. Ɛ wä nɛnɛ ko̱r jɛn thi̱n kä Walga kä ko̱r ja thi̱n kä Akobo. So kualɛ kui̱ ni gua̱a̱r nani cɛ cop. Thank you, Sweet B. Thank you so much. Thank you. Bi gurun kɔ ner ji̱ kɛɛl, bin yɛ ner ji̱ kɛɛl. A jɛn wä nɛnɛ ŋän ka pee nani cɛ cop ka jɛn ŋa̱c. Kɔn ni tekä Walga ni wä canɛ Walga canɛ käp. Dɔŋ dee Sweet B dɛrɛ mi la nyɔk gɔrä kä mɛ tɛk mɛ cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa lɔŋ ko. She's a good communicator. Sweet B, she's a good communicator. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ mɛ na kɛn ko̱r. But ka̱n ti jɛn ɛ ka̱n ni jɛ wä canɛ kɛ juɔc kɛn wä ŋut kɛn wä diɛn nan ca tɛr kɔk ni wä ka tit kɔrɔ kɔk. Ɛn wä ko nin tekä Akobo ɛ yɛn kɔn kɔrɔdan ɛ gan wä ti a bany piny ci ja̱a̱ŋ ci kɛ lo̱c jɔw. Ca gan wä ri ca no̱o̱ŋ kɛn ca wä bany piny kuɛ̈rɔ na. Kɛ wä kɛn thikɛ lɔc ɛ kɛn ti ko̱r kɛ gan manä kiɛn dhɔriɛn kɛn dak kɛ dhɔriɛn kɛn. Cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ bä com ni na ŋu dak kɛ dhɔr kɛn ɔ ɛmɛ cɛ kueŋ lɔcdiɛn kɛn ni cɛ kueŋ kä wä ba dhɔr dak kɛn. Ɛ ba gan manä kiɛn na kɛn. So cɛ ni ti dee com ci dee mɛr wec yɛn ɛ ŋu kuɛ a nhɔ bia gat mɔrɔ kun nä ɔ kɛ ŋu nhɔ jɛ bia gat kɛ bia kɛ nä ɔ ko ca liŋ kɛn. Ko la gua ram mi lueek ram mi liŋ ji̱ jɛ ram la lueek ram mi liŋ. Bi kul jiök ŋa ŋu lät mi jiɛ wä. Ba ram mi ci liŋ mi a lɔc ɛ naŋ yio̱w ca lɔc ɛ naŋ ɛ jaŋ. Ca dee mɛr jiök ji̱n ɛ ŋu däk dhɔrɔ. Ɛ yieth ni kɔn kɛ kɛ banɛ kɛ juɔc ni ɛ ko̱r dhɔrɔ nan. Mɛ thil ɛ ko̱r thil bi rɔ lot. Rɛw dɛ mi dee diɛ ni dee kɔn in gɔr kä ɣöö ca wä gat mɛ ca rɔ ba lony ɛ IGAD ca wä ba lony ɛ African Union kɛ ruac in lɔrä. Thank you so much, Sweet B. Thank you. Jɛn ca nyɔk la dee Sweet B wä ko̱r ŋot a thin kä Akobo. Kä ko̱r ŋot a thin kä Wat. Fighting is still going. Ŋot ɛn ko̱r te thin. Wanɛ kɛ wä juɔc ni walɛ ba Sweet B kɛ nɛy ti kɔn tekɛ gon la te communication. Ba nyɔk luny ŋä kɛn ba ŋä jiök kɛn ca na ca na kɛ juɔc. Captain Garwop, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ Garmar. Thank you for coming, Captain Garwop. Thank you for coming. Na kɛn ko̱r ta di mɛ ŋot a zɔlɛ kɛ. Lar ni yɛ lär yɛ nuɔrä wee muɔ̱ɔ̱n diaal wä na kɛn ko̱r kä Akobo kɛnɛ Walga. Ba rɛ dhɔlä kɛ ŋot kɛ. Kuɔn pɛl kɛ rɛ dhɔlä kɛ. Ko̱r ko̱r. Kuɔn pɛl kɛ rɛ dhɔlä kɛ wä nɛnɛ canɛ kɛ juɔc nɛy ti kɔn ca no̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ lap ja̱a̱ŋ ti kɔn ci ben kɛl kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ ti kɔn cuɔn pɛl kɛ banɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ juɔc. Banɛ kɛ ji̱ juɔc ja̱a̱ŋ. But cuɔn pɛl. La diɛn mal mi diɛn mal mi gɔaa lɔŋ cuɔn pɛl. Banɛ kɛ juɔc but cuɔn pɛl. So ko̱r la gɔaa ni wä mi cia tɛr yɛ raan cäŋ bɛ naŋ gua bɛ naŋ gua lakin cuɔn pɛl kɛ wä nɛnɛ kɛ rɛ dhɔlä kɛ ni walɛ ba rɛ dhɔlä kɛ banɛ kɛ liŋ ni walɛ. So jɛn dee lar yɛ jɛn ben bab jɔn yɛ ko̱r ca nɛ nyɔk ca nyɔk kɛ resume garɛ ca ko̱r ca nyɔk lo̱c thin garɛ kɛ Wat kɛnɛ Walga ni wä garɛ kɔn te thin kɛ nuɔrɛ a tɛr piny kɛ nuɔrɛ kɛnɛ gat cäŋ. But thilɛ ŋu kɛ wä cikɛ ben lap ja̱a̱ŋ banɛ kɛ cɔl ɛ ko̱r an kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ kɛ bi cɔl kɛ nɛ kɔn. So jɛn an dee lar yɛn ɔ kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Amäni wä wa kä juɔc ni walɛ kɛ run kɛ wa kä juɔc yɔɔ ni walɛ bɛ lar mɔ te thin ɔ. Mi ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn bɛ jiɔ ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn ca kɛ ci na nyieny puc. Ba ca mɔ kɛ tharar kɛ te kɛ rɛy kɔk ni kiɛn. Jɛn cia liŋ ɔ ala ko̱r jaathin ala thuɔ̱k. Tɛmɛ kua channel kua support kua subscribe ba yɛ nɔŋ more detail ruac ti kɔn laat kɛ rɔ̱diɛn. Ku kɔn gɔaa lo̱ŋ ci rɛ mɛn cia liŋ gua̱th mi Akobo jaat tit kädan ɛ Walga kɛɛliw. Ko̱r ɣän waŋni ɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ala thuɔ̱k ko̱r jaathin. Ŋot ɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ ɣɔn no̱o̱dɛ kɛ rɔ̱diɛn moc kɛ kɔak ti tɛt kɛ rɔ piny thi̱n. Kä kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ kɛ gaat Nuɛr kɔn ɛ ca moc kɛ yio̱w kɛn cɔal kɛ mɔ ja̱a̱ŋ. Cu ja̱a̱ŋ diaal cikɛ jiɛn ja̱a̱ŋ ca rɛn bar. Ci duɔth Nuɛɛri kɛn ca ba̱ny piny ɔnɛ. Bi nɛy nɔŋ more update kɛ gua̱th ɛn bee ku channel ku jɛ support ku subscribe bia tin diaal kɔn bee gua̱th biak liŋ. Ŋot ɛ wä kɔn ɛ gɔaa bum kɔn viva. SPLA-IO viva.